Ша дог хӀун ю аьлча, къалбун бохург, иза хьийзаш йолу хӀума бохург ду. Къалбун, Ӏарбоша дагах къалбун олу, амма ша и бохург хьийзаш йолу хӀума бохург ду иза. Хьийзаш ю бохург хӀунда ду аьлча, элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьийзош верг, хӀай хьийзаш йолу хӀума хьийзош верг, масала, сан дог чӀагӀде ахь хьайн дин тӀехь. И бохург хӀун ду? Тахана хьан дог ийманехь хиларх кхана хьан дог керчина керсталлехь хила там бу, я мунапикъаллехь хила там бу. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Цундела и дегнаш а эцу кепара кӀай хуьлу, Ӏаьржий хуьлу. Бакъдерг аьлча, суна мел сахьихь ду ца хаьа иза, делахь а масаллин дика хӀума ду иза, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша ШуӀайбас и дӀахоьцучу хенахь Мадьянехь, цо устагӀий даржош ма хиллий, 10 шарахь устагӀий даржийна цо цуьнан. Цунна массо а пайхамаро даржийна устагӀий, вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, уьш даржадар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, ша болу мел бохуш болу пайхамарша, уьш бохуш бу Ӏуналла дан, нисдан шайн къаьмнаш. Амма шаьш и нисдан дӀахӀиттале, уьш ша жа тӀехь Ӏема. ХӀунда аьлча и жа Ӏуьйранна арадоккху, суьйранна чудоккху, тӀаккха малх болчу хенахь ӀиндагӀ кӀел доккху, хи мала дуьгу, лоргу, церан Ӏехаре хьаоьцу, цигахь, доцца аьлча, суна а девза цхьа жиммал цуьнан хӀума, и онда болх бу. УстагӀий лелийна волу стагехь доккха Ӏилма хуьлу. Аьлча нахаца лела хууш хуьлу устагӀий лелийна волу стаг. Цундела шен цхьа Ӏилма ду, шен цхьа хьикмат долуш хилла пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, и устагӀий леладар хьокъехь. Аьлча жа Ӏуй. Цундела цо аьлла цуьнга, вало устагӀ бе, цуьнан уггар боьха ши хӀума хьая. Цо мотт, дог хьадеана боху. Юха вало кхин цхьаъ бе, хӀинца уггар цӀена ши хӀума хьая. Цо юха мотт, дог хьадеана. Юха иза аьлча, шиъ ма де ахь аьлча, Мусас аьлла боху, Ӏалайхиссалам, ахь цӀандечу уггар цӀена ши хӀума, ахь боьхачу уггар боьха ши хӀума ю шиъ. Цундела ша дог муха ду хьуна аьлча, хьан коьртана цхьа гӀо хӀума дагадогӀу, дог нагахь санна хьан боьха дуй, керстаналли чохь долуш, мунапикъалли чохь долуш, Ӏасаллехь дуй хьайн, даго олу меженашка, де ахь олу. Даго иза тӀелоцу, де олу меженашка, меженаш и хӀума до. Мотт балахь матто, куьг далахь куьйго, ког балахь кого, бӀаьрг балахь бӀаьрго. Амма хьан коьрта чу хӀуъу да йиш ю эцу кепара, мел галдаьлларг, мел боьханиг, мел ирчаниг, мел хьарам и хиларх. Цо шен коьрте хьадеанарг и даге цо дӀалуш ду. Дог ийман диллина дуй? Даго, хӀан-хӀа, и мегар дац, ас и дийр дац. Аьлча дегӀе олу цо, ахь и дийр дац, хьуна и мегар дац, ахь и дахь хир ду Ӏазаб. Делах кхера, ма, олу цо. ТӀаккха дехна соца. Цундела цигахь иштта хӀума ду: коьрта чу до, даг чу до, дегӀо до. Я коьрта чу до, даг чу до, дегӀо ца до. Цундела и даг чу догӀуш ду коьрта чу диъна долу хӀума. Даго и къобал до, я къобал ца до. Эцу кепара коьрта чу догӀу цхьа дика хӀума дан, ийман хьала а долий. Хьажалахь. Ийман хьала а долий стеган, коьрта чу цхьа дика хӀума до, масала, хала а долуш. Хуьлийла гӀазот, хуьлийла, масала, тахӀажжуд ламаз, фарз ца дуьйцу вай. Даг чу догӀу, даго олу, цигахь лийр ву догахь, лазор ву, я дӀавижахь, хӀинца наб йогӀу. Наб е, Ӏуьйра ламазна хьалагӀетташ тоьар ду хьуна. ХӀунда даг чохь ийман гӀийла ду. ТӀаккха юха ахь доьллина сахьт далахь, сахьт чӀир-чӀоле дӀа а дой, хьо дӀакерча. ХӀунда аьлча даго хьала ца гӀаттийна, цу чохь кхоччуш ийман дац хьан, хьо хьала а гӀаттийна, хьайна езаш йолу наб, лам охьа а таӀийна, хьо ламазан ваха. Хьайн тахӀажжудан. Цундела и дог шен, хьуна дика, хьан ийман хьала а даьлла, хьуна дика хӀума дан дагадеъчи, и даго хьан къобал ца дини, хьо ийша. Цундела шен дегнаш цӀандо деза. Дегнаш кхин муха ду боху? Ахь хӀора къа мацаза латто, Ӏаьржа тӀадам кхеташ, ахь хӀора дика мел до, кӀай тӀадам кхеташ. Цу кепара я и дог Ӏаржло, я и дог кӀайло. Ӏаржлахь и декъала хуьлу, Ӏаржлахь иза дакъаза волу, кӀайлахь иза декъала хуьлу. Валлаху аӀлам.